tapuaiga i lenei taeao e taitai ai le tatou mafutaga i le tama faifeau, le tatou Vaega Faaupufai, ia, le Afioga ia Masaga Tofu. Ia, faafetai tapena, faafetai mo le upu faalaeiau ma le upu faamalosiau, ia, a o tatou i ai i galuega faaiu o lenei tausaga. O se taimi, e le o toe mamao ona tulai atu lea o le tama taitai, ia faafeiloai ma to foi tou matupalapala aua le afifio mai. Ae le o po se lilo i le tatou mafutaga, ia, i le tuua ai o le tatou mafutaga se tasi o poututoa o le tatou Vaega Faaupufai, se tasi o sui matua, a o lea foi ua loa lana tautua e le gata i le Vaega Faaupufai a le Malo o Samoa, ia, i le fetalaiga ia Tapunuu Niko Lee Hang. Ia, sa i ai se manatu i lea tulaga, ia, ae tatou te le failoto, aua e pule lava le Atua i le soifua ma le ola. O lea la ae le i amataina ma tuuina atu le avanoa i le Susuga i le Taitai, ou te valaau atu ai ma le faaaloalo i tatou tutulai sina minute se tasi, ia, aua si o tatou uso, Afioga i le sui usufono, Faiilagi Folauga, tatou te manatua ai i lenei uluai fono talu ona ia tuua le tatou mafutaga. Ia, faafetai tele. Ia, faamalo i le Susuga i le Taitai o le Sauniga i le manavana paia sa tatou faafogafoga i ai i lenei taeao fou e pei ona taiala mo tatou uma. Malo foi i le tulai faaaloalo o tatou uso valaau mai ai le Atua. O le fetalaiga ia Tapunuu po o le susuga i le Papalii, e 10 tausaga o tautua i le tatou atunuu e ala i tofiga tetele e lua, na avea ma Minisita o Matagaluega o Galuega i le Paeaiga talu ai. Ia na avea foi ma Minisita o Tupe i le isi foi Paeaiga na muamua atu. O Matagaluega tetele nei o le tatou Malo sa galue ai. Ia ma e o le tatou faamaisega i le faletua ma le nofoalo, ia maua se nofoaga mau mo le susuga ia Papalii po o fetalaiga foi ia Tapunuu i le Malo faavavau leva ona tatou faalogoina fetalaiga o le tatou alii, e tele mea e nonofo ai tatou i le maota o lona tama. E taeao nei o lo o feagai le toatele o le tatou Vaega Faaupufai ma tuatuagia masani o laugatogi i le tausaga lenei ua le mafai ai ona auai mai le toatele. Ae peitai, o lea e matau ua lava ma totoe tatou nei ua mafai ona tatou auai i lenei taeao e tusa ai ma le agaga ma le faamoemoe taua o le fonotele lenei ia pasia le toe teuteu o le tatou Faavae, o le Tulafono Faavae o le tatou Vaega Faaupufai. A o le i oo atu i aso malologa o le Kerisimasi ma le Tausaga Fou. O le mafuaaga o lea faamoemoe, Ia ua leva ona taliga ia tatou mafutaga i fafo mo le aso e mafai ai ona aloaia i totonu o le Tulafono Faavae ia a latou faalapotopotoga, faalapotopotoga masani ia i atunuu o lo o faafoefoe ai o latou faigamalo i tulaga faavaega faaupufai. E ese lava le vaega e faatinoa ia tonu fai o le Malo ua tulai mai i se faiga palota, o latou ia o lo o faalupe i le gagana Peretania o le caucus, ia, a o faauigaina e le vaega lenei. O le vaega lenei na faauigaina le upu lena o le faafaletui, ona o le uluai vaega na tulai mai i talatuu o upufai o Samoa, ia ma le tele o terminologies o gagana faaupufai na fausia e toeaiina ua tofafa mai i Tia, Tia Sa, latou fafauina le tele o upu lea ua avea nei ma pei o ni upu masani ai le atunuu, a o le tele lava foi e le o malamalama. O le faavae la lenei, o le a fesoasoani malosi i le faamalamalamaina o tulaga ia. O manatu e amata ai ia se upu puupuu, ia a o le i faia le folasaga. Ua sausaufialele nei le manu nai Tufiu, aua o lea ua pau le tuaau malumalu. Ma ua ae foi le mafuaalii aua ua lupepe le taumalula. Ua titi tonoa ma malu tauee pe tasa nei na malu ma paia o Samoa i ona tulaga faalupelupe. O sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau, a o paia lava le vaea o aiga ma latou tama, Faleupolu Tofia ma Tulatoa o Aiga, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Matua le tuu i le faanonogamanu, a o auauna totofi a le Atua, ua manu faaifo mai lagi mo si o tatou atunuu pele o Samoa ma lona Malo Tutoatasi. O lo o i lalo o le pule faamalumalu a le Ao Mamalu o le tatou Malo, le Sui Tofia, lagolagosua le Tafatolu Fefaatauagai, aua o latou tiute fai e le felaaiai mo le faagaoioiga o le Malo Tutoatasi o Samoa ua uma lava ona tapui tuaoi e le laasia ai e le isi lala o le Malo, le isi lala. Tulouna le tapuaiga a le Faigamalo a Tutuila ma le Motusa. Le afio o lau Afioga i le Kovana ma la outou foi Tafatolu Fefaatauagai le Pule Faatonu, le Faamasinoga ma Maota e lua Faitulafono. O paia lava ia aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma le Launiu Saelua. Afifio Alii Faatui o le motu, alaalatai Tootoo o le Faleula ma upu i le Manuatele. Paia atoa ia o Samoa, lea ua poto moli futiafu e tasi. O paia ua popo ma pa e le soloia, nunu atu faatini o tausala, outou sa ma outou faigata. Tatou te faafetaia le alofa tunoa o le Atua ua tatou laulua fesilafai ai i le mana o le fetau soifua i lenei taeao. E le o se faamoemoe foi na faafua atu le taeao lenei, o le feiloaiga ua leva ona taulagia. O le malolo o le tatou Vaega Faaupufai i le faiga palota talu ai, o se laolao e toe matimati atoa ai tatou faiga faavae, aemaise le tatou Tulafono Faavae o lo o taui atoa ai le auivi o le toe faatulagaina po o le faatulagaina o gaoioiga eseese i lona ma le taua faapati e ao ona faatino mo le faataunuu faamoemoega lelei na afua ai ona faatu lenei Vaega Faaupufai Tama Taooto mai Tiasa. Ma e aoga tele mea tutupu e oa ai mafaufauga mo suiga e tatau ona fai. I le faatoa tulai mai o le HRPP i le tausaga e 1979, ua 43 ai tausaga talu ai, sa vave tele ai ona tatou tulai mai i le finagalo o Samoa e faafoe le sa o Samoa i le tausaga e 1962. O le taua o le o lou taua o le tausaga nei. Ona afai tatou faatinoina ia fuafuaga i le 43 tausaga. Afai o oe ua e 61 tausaga i le taimi lenei, lona uiga sa 18 ou tausaga i lena taimi. O la e te aoga. Lona uiga, o le toatele lava o latou e i le va o le 20 agai i le 61 i le taimi lenei po o le 62, o le toatele o latou e matua le malamalama i galuega sa faatino. E taua ai tele e toe foi ma toe foi i tua o le HRPP ina ia toe faamatala mea sa fai mo tupulaga o le taimi nei, ina ia latou toe manatua mea sa fai e le tou faigamalo. I le tulai mai i le 1982 mo le uluai taimi, ua matua masofa le fa ma tau le maua ai se laolao e toe faatulaga ai le tatou HRPP i ona vaega eseese. Aisea? Ua alu uma le taimi i le faafeagai ai ma le tele o faafitauli na maua mai e le HRPP. Anoano mau luitau o le tamaoaiga. I lena taimi na oo i le 35% ma ona tupu le siitia o le tau o le soifuaga. E ao ai ona fuli loa le faigamalo, faataoto suiga tetele na gafa ma i tatou e sii ai i luga le soifua o tatou tagata ua matua malapagaina. Sa tatou i le lisi o Malo pito matitiva o le lalolagi. Latou ia e na o le $100 Amerika i le tausaga le seleni e mafai ona maua e latou lima. E le tatou te vaaia le Afelika ma le anoano o atunuu lea ua solosolo ese ma o latou atunuu, ae o e saili soifuaga ua le lavava fia ai ola i le $100 e maua i le tausaga. Ma o le mea lena lea na maua mai e le tatou faigamalo. faataatia le atunuu lenei i le lisi o atunuu o le lalolagi, o atunuu e mafai le tuusao pito matitiva ai loa. O le ala lea, na naunau ai loa le taitaiga o le Malo ina ia osi le taulaga ma ia agai loa i fofo o mea ia. Ae o le tau o le mea lena, ua neglect le tatou reorganization. Lea la ua faatino i le fonotaga lenei e toe teuteu o le tatou Faavae. Sa maualalo tupe maua a le tatou Malo, maualalo teugatupe mo fefaatauaiga. Le ala lena sa gaogaoiia ai fata o faleoloa. Mafuaaga lena na mafua ai ona aumai e le aufaipisinisi ni nai oloa o mo mea o ponaivi o moa tausasami ai le tatou atunuu ma le faamata'u a kamupani suauu a uma le aso e le i maua se seleni e totogi ai le uta o le a toe foi ma suauu ae pogisa le atunuu. Mea ia na faafeagai ma le HRPP le 82. Na faapogai ai ona faatino le sacrifice, le ositaulaga lea, lea ua le maalofia le toe agai loa i ai, toe matimati atoa ia le tatou Vaega Faaupufai i lona faatulagaga, reorganize atoa ia le Vaega Faaupufai. Ma e tatau lava ona toe tepa puupuu i nisi o atinae iloga na afua ai ona faaluvale ai le tatou taimi. Muamua, o le faata atoa lea o auala taamilo o Upolu ma Savaii. Le o se mea faigofie lena mea. Faata atoa auala tetele, public roads, Savaii ma Upolu. O le faasoo atoa o le eletise i Upolu ma Savaii. Ou te manatua le matou fonotaga i le 1989, fesili le Palemia i le Pule o le EPC, o le a le mea ua tuai ai ona faatino le fuafuaga lea a le Malo? Fai mai, e leai se masini, e leai se tupe e aumai ai se masini e taeli pou. Saunoa Tofilau, ua leva ona fesili atu ia oe, o le a le mea ua tuai ai? Fai mai na le tau mai ai. E tatau ona tau sue masini la le tele taua i le elia pu. O le ala lena na amata ai loa le polokalame lea. Ae faaaoga le malosi faa-manpower, faaaoga maso taulelea e eli ai pou ina ia alu atu le eletise i nuu i tua. Tolu, faata o auala galue e nofo i ai aiga tuamaota aua atinae fai. Na amata le polokalame lea i le tausaga e 1999, faata. E le gata i lea, ae i le suiga o le tau, o se gaoioiga e puipui ai le ola o tagata mai se faalavelave tutupu pei o le tsunami. I le matou lava itumalo, 49 ia tagata na maliliu, 48 mai Saleapaga ma Siupapa, e tasi lava mai Lepa. O le ala lena, na fai ai loa le iuga Saleapaga ma Siupapa e o i uta. Lea la na fausia ai loa auala toso atu ma le eletise, avatu ma le faleaoga. Mea ia na amata mai e le tatou faigamalo le faata loa o auala. Mo'i sa fai ai si auala na faata ia auala ia i le tausaga e 1999 e le Minisita o Luga. Na ona uma na faata le auala lea ae tagata vale i laloa, auala Faleasiu. 1999 faatoa amata ai le poloketi tele lea e faasoo, faasoosoo ai le atunuu atoa. Faasitia o auaunaga o fesootaiga.